Kutip harup lialam ki non puta jujila. Inter College Karbi Cultural Competition की बीजे फान तीरिका मामे किसंग Inter College Karbi Cultural Competition की बीजे फान तीरिका मामे किसंग Aningkan wang ta Karbi lo Charlie jutang terang atum Inter College Karbi Cultural Competition padover Jasemet College ke Charlie ari soejang Karbia jutang jubat kacing hon aning ke papadoji Karbia jutang jubat ke Charlie aning ke pabat je phansi laso arong aje padopon ber pining ke laso arong aje nijang karbiang long duaram la ser dihu naklamalong si ke padoji phan che parai pontang lo laso ame phaikuni ni phai sirkep arni ser dihu naklamalong padopon po KLJ ame phu singjati so pensi me charipon me along chekroi sar pen lipson be phan me phula pen hemari kro phan tirikam akong chun bang at pu pek pon ching thong pen long ki bena ke pale Abirta Malong News. Labang so amai ke dokela bangke orkar Banglo Inter College Karbi Cultural Competition Pini bangke tiriki amai nange senglo mate reception nange senglo penenga sengkana bangke orkar Banglo Inter College bangke botadlang so serduna klamlong bangsi penenga sengkan bangke paman ponpo asi kadugo be college tumben cingki cethan pen Pini bangke reception lo si reception along amai phulo president labangke pu lipson sar lo board chairman taxation lo asi Pini kadugo be cingki cethan pen mesen me pen chun pamelo pen peneng bangke aronga jeta mi pigji sila bang solong advisor la bangke local MEC lo sa probachan rutaru lang tame NGO ahin pen theng piak lima ke joy pen keron pon lakha great roxy socheng thenta ahawar ke parlo NGO Homeo Health Science Education and Ayush Foundation hin pen alang lituma sai hema theng no along theng piak lima ke joy pen keron pon bangsot a theng pi aklim keron pen lake non ilitum ke dobom ade dalong palir sengnang ji pumatha pen si bangso jai mek deng pon lo non ilitum along industry pen chenglok pregjam ason along kahino tomon nang barsi air pollution sitame ingdang bom Nilitum NGO Institute of Homeo Health Science and Education Ayush Foundation pu Pini ningkan hini kicok arni lo lapen nilitum ningkan hini yang bong all medicine plant nursery pu nilitum nursery mena clemency ako nilitum ke epon boithalang so hamren dipu bukolia lapen ke langhin constituency lapen ke japrajan bukajan area ke japrajan along niltum arong pacetang lo lapen ladak halung langso lo bangke niltum la un ana bangke ladak bangke mu ketang oni ana bangke mu nenganing kanan niltum pacetang lap jiphan niltum arong lapen non rig bom lo sisik bom la lasi karbiang long atokonu kedu niltum la bangso dawai ke epo bangke niltum along tin dami traditional labangso segelang labangso sentar along kang puya ji phan niltum Pini niltum labangso cerai pon lo lasi nijang karbiang long chinthong pinpo habi penceng lok rongkhang pinpo richo penceng lok rongasar the penceng lok nihang Karbiang long ta along peniltum humridam kele an bang niltum labangso pacetang lo keron lapen ke lasi karbiang long bong Kutip harup lialam ki non puta jujila. Kari Banglo Termas Council tum kutip harup liat tangka kapanglim puak koi ki pialam the juje pleng pilang. Kidam tanga por moteron ke Japon song thom hampang song tum kari Banglo Termas Council apan kutip harup liat tangka panglim dedma pukar Japon patu. Laso phi jong ke BJP song pen lai chaning leng Japon si moteron atopan lamwoi pidun thu. Non ke puthot BJP alam jai sar po lai chaning leng atum apan puthot moteron atum lam the voidun thu. moteron atum lam the ke paklang pon lason hanlo kari Banglo ke kaphere meme ang deng sidu komat ne jong si rada kisung paklang lote non kari Banglo Termas Council CEM
lapen kari biang long termas council tumke kether ke ha phate ke beng anta dolu laso jog rada tumke feriduk titilu bonta ni tumke rada tuma joinesi karja lapen kuti pharo pli kari biang long termas council tum konat si tangka ke pada mapu alam theke BJP tum lamboy nang ke pike ni tum krai kri laki kari biang long termas council tum mate CEMC lamboy nang pinangji pusi podmo tiron pen lam the chipaklang pon lapen ni tuma phan ni tuma puthak ritarlib ji pulute BJP tum nangri tarlib no ni tumki ni tuma Abirta paklang det sita news channel aphan ther hape paklang tami kupina ke chokche dote lapen kupina Abirta paklang det si birta pepre non mate news dilet non poke ni tumki toiti lasi BJP tum ninghang pulote ni tuma puthak ritar libra paklang non puta podmo tiron pen lam the chepaklang pon lapen ni tum kaning jelam athon rore pusi BJP tum nangkipu athon roma rore ma ratsi theglong prong luputa ningjit lason si ason ason BJP tum aphan lapen karibyang long termas council CEM aphan podmo tiron atum pen lam the arbok pontu lasi karibyang long termas council pen karibyang long termas council along CEM atum pen podmo tiron atum lam the kachipangjar aron ko anahir tan tulang lone chonghong duntu nangkokpu news desk report Malong news udam kang tung bangke kopi pot si nilitung pini song chok atum ni pini lapen ni phai phor ni halbang so alam paklang nang kok lo labani ka chini kenang so karbing lo sa senta athema non nilitung karbing lo langdam sana isi ka ri me me ang deng situ komane jong si rata ki sunga ki boya putha ki piklang lo komane rata aki sungi boya putha le chesong pi lo tangte tim karbing long ka chari CM tuliram long han made let karbing lo ton mas council atme ko pilo ki claim ke halbang so abang phu asongja to mane ke ther ki happen cheng lo alang le to mane jail ki beng la pusona to lo mat non bang rat tum ta unan ki sung thektik pusana me rat hong jai long ki bang jipan alang le to me pheri ik duglo lapen hai alam putha bang ke piklang ha hedelo ultimately ke halbang so rat wane karbi rat to man ke non BJP ke chari bombe ber thip la puson se manik lo lasi nilitum bang ke alang litum ki ber thip ara alang litum a farman mate ki ber thip akhe ke ber thip akhe farman alang litum ase ka bede akhe farman si nilitum me karja pilo mate voice of the voiceless pu nilitum ke laba man pidun si labang so lam pu thak ke paklang iglo lasi ladak long bang ke alang litum hin pen ke BJP party hen pen ke labang so alam boy nei pi bang ke la ke nilitum ke chekroi thema chidon ne thi kopi poloma nilitum karju ke karbingong autonomous council asiye ma ke hai bang karju ke kopi polalang han karju nang kok alang li ke chief executive member lo karbingong autonomous council akit henai ar pulo la pon chot kali long alang li ke finance department long a in charge iglo bill koma hansi pinangji pinangni lapen ko anji pending dolang litum ke file da oti ke lapen alang tum bill pg kipe power authority tabe tangde alang litum non ki pg laso press meet ki pg bo ge lake alang litum a ot ma si avi kusin litum hen pen ke jongdam nang kokpo lapen number 2 lalang litum pulo labang Eson tum di paklang lagi. Lake komane jongjung atum komane song atum ke paklang ke chokchi usalang itum kaning je pondu cumang kro ke haipe. Asin itu madak long kudam kan tung ke lake contract non la deal pipe ke contractor tum derle ka effect la puson kalilu. Lake general public apana effect la lo the nang tu man tina chini lo. Karbing long dasi ladak long ke rad apane effect pon de tang ke ni tum rad apane karja lo pot representative lo pot ni tum ke arjunan ko athema lake public afan ke komane jongjung a salary putha kali lage komane jongjung akhi dala putha le karju kali public fund lo batang te public fund na hampered lo batang te nitum ke lage arju vek nang ko bathema letum lake ni litum ke a responsibility lo bzi nitum ga jama thaik lo lapen niliphan lai chana ke hai alang li nang puig lo last time alang li niliphan arbok iglo je nilike PGP mai meeting lo dunik bom lapen ada prang da CM ke hai abang lo longa da mik bom bzi niliphan ko na arbok pono mate niliphan ni tu bangke image nge padaun dia phan alang li ke BJP amuni unofficial BJP member ko kan si niliphan na karbok ilola si alang li phan lamboy ki pigal tu me la hen lo last time so bangke nilikopi bo si duna ko ma karbing long arat lapen BJP party ar ni si niliphan counter pi atum han lamboy pi gang tung ke athema hala so bangke Elvin Terona ke hai si kapatir pi pondo Elvin Teron ke hai la so phan dalang li ninje olo 6 schedule long leave potong ke bongo sena lapen 6 schedule pavar ke avelo 6 schedule ja pom tu me chododelu pusalang li tu mi bi so to me 6 schedule chododelu pavar avelo puta pubom alang li tum a workshop da bibom la
litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da Abirta.